Mei kaguayna ta Voices Unveiled with Guikhan Season 2 Episode 32 khou rui lou e. Asai hei ni mei kaguayna khang gay nuhmei, gang nuhmei, guest khat ta kumna phungc guanglouna bam e, taw taw State Bank of India, Tamenglong tuang branch manager swna bammei Sir Kaiguangpou S Panmei ta meic guayna khang sai kumna phungc guangloumei tuang e. Kumna sir ta ni Voices Unveiled khou rui lou e. Kumna tin kanmei ni bank khou tatmei ta tham guayna kumna thay bam tuang the. Bam sini tin hakmei ganv khou kaganv rey palouna nang tuang knowledge gaymei, nang tuang experience gaymei ta aniu tuang audience nunc khou ni share sw cham nuh khang guangloumei khang ta mpeyna thuanc ku the. Kumna taw thu nai tuang introduction ta tat kei nuh khang sir tuang self introduction sw zutna background kasa kumna salou bo. Azanc ruina Kaiguangpou S Panmei ni. Nana, tau, atuang ayan Riangluangmei he. Atuang background ta education sw khou. Education, Bethlehem Institute khou kahaw he ani. Bethlehem Institute khou class nursery khou thana 8 phey kulou he. Mtang e te tha 9, 10 Trinity Public School paku de hina. Khou tei matric pass sw de lana, 11, 12 ruina Manipur Public School kai ku de he. Khou ta 2005 pass sw he thang. Graduation, post graduation na Jawaharlal Nehru University, Delhi ni. Khou tei linguist specialist, linguist khou lou he, Korean de. Tamenglong tuang second language he. Karuina, ta Korean language master swna, 2011 khou ta luailou he. Ta hei tang de ruina, atuang job profile twlou kha ni. Tang tha, college ku bam khou ni exam thou he, thou pa ta CDS ni clear swlou e ki, SSB selection board ta ni. Khou ta tat tim manga tawn, tat manga tawn kan he. Tang de khra post graduate MA luai da khou ta, ai, CISF khou join swlou da re. Join sw tingkum khou thum talou da lana, ta resign sw da lana, tau, tabui sw ni corporate khou ni translator swna gut da re, ai, Korean language tuang translator swna. Tawn khat tingkum kanei kathumh talou da he. Tawn translator swna tawn bam khou tei ta hei a banking tuang exam ni. Ma thona pat da tuang he. Oh, okay. Mpeyna kha thuanc ku the, mei rui prepare swlou makmei questions pakai nai introduction kha rui sini. Kumna, top universities na khang hei JNU kaniw khou rui luai patmei ho ni. Kummei tuang experience azuh guay ni salou e tu tha ni kai ra ni ni kumna nai bam the mit ki, professional bik tun kumna gaymei nang ma thalou ni the. Taw, bank khou ho taw tana bam the kme tiki kahu talou reymei tuang taktin kha kumna thalou ni e. Aniu ramh khou swna tu khou ni kumna language ni kumna lana bam gay de tiki ho, la gay ram ge. Kumna lai tha ni, kapang tun kummei taanv tatmei tuang motive kum khou kumna la gay dina ni. Kumna bui zaeng rui hei subject ta choose sw tuang tuang ta ni tina share lou. Hei cho pui tu ho, ai choose sw ni hei tuang hu ramh mak khe na. DU khou first year a science lou thau rey tuang hei ki. Tabui sw ni cho, bammei bam ta. Nungai chak makmei kummei ta, kum khou na, twmei tuang khou ta ni. Sw lana bam khou ta entrance exam tuang notification atuang cousin kha ra kummei nai e. Asap na linguist khou ni. JNU khou ho BA program a, language na dina na mai. Kum twna khou ta thozeu khou na thona para tara ma ma hostel ni bam merit khou ni. Ma bam zuna ma luai kai rap tu top thung de he da. Okay. Kumna, translator ni swlou kan he na ni kumna sa he na ni. Hei ni, tina kha share lou pot ani hei taanv kummei hei ni ramh ge ta tha scope ta gay si dai twmei ta ni. Tau, demanding, one of the demanding language in India. Korean language ani. Ta Chinese kummei, Japanese kummei, Russian kummei ni demanding sw the. Tukumna demanding sw to de tha, India khou company gaymei a, South Korean company gay na, like Hyundai, LG, Samsung ni, tang Seraziam tabui tabui sw na gay e company, kleu kleu ni na gay e. Khou ta in translator, interpreter cum translator kumna swmei tuang job profile na gay na. Tabui swna cho tha Korean, Howguang pang a, English a fluent sw mak ge, ta Hindi ni fluent sw ti mak nga. Na ni khang a, hei language chammei pang khang a scope khou e na. To one of the best language tu nuh he. Kahak e sir dang ho Korean drama zara nu de ni. Kumna, Kum ta ho next khou kai dammei swna, tu hei scope ni gay he kum lana, hei ta ho, maguayna rui ni ta nuh gina tum ki graduation lui rap ta nuh gina ni, kummei taanv de ki, galou dana baihmei khou shift swna exam perspective ni, scope gayna salary kaniw ni earning ni gay khang de na ni ning e ni foreign de, package gay he ni. Kummei ki, bi zang ruina exam kummei competitive bak tuang gut dat ta ni tina share lou po. Competitive exam thomei ha, aniu tuang society khou a, let's say, tabui swan ni, MNC kum katan tatmei tia, private te, tin khat, tin khat weightage sa reu mai tuang ni. Kum tim ho competitive exam thona pat hei ta tha society khou ni ramhmei tha, mi zau kau mai tuang family tuang ni. Kum tuang ni naimei ta how patna, thozau khou na tho tuang de da. Thozau na pat din. Pat, thozau na pat. CISF ni. Central Industrial Security Force ni. Hei ta ni demanding tum ke military, army kummei ning cho, kummei demanding swmei taanv di na. Ke hei ta galou dana bank ni demanding sw hak de ni kaganv ni gay hak de. Kumna hei ta galouna hei sw da tuang tum ni khalou ni. Kummei ta CISF ni demanding swmei kathiak kathiak boi na bank tuang demanding swmei thiak le. Active military physically demanding ni. Kha bank guangna ta ho mentally demanding sw e na. Kalang kalang boi ni khala ni. Ta hei ta ho military khou active swmei tam ho mi tuang duty ta akhang ki swana shift nai na he, shift ta luina. Ta zip tu ni, zip mak tu ni na duty ta da mei ganv ni nai ra rabina. Ke at least bank khou ho family le spend swmei ganv nai na. Hei ta advantage he. Future oriented sa hang career shift sw da na ni, ga ha ge kumna, bui sa na ni youth, tau ni sir youth e ki ho hei ganv ta ni youth sw ran na ni kum bam ganv khou hei tuang experience nailou ni gay ha khang de na ni kumna ning e ni. Mi khou ta tau ho taanv taanv na bam sini, hei tuang experience guayna khou ta rui na nang khang take away ram the lessons kummei ni audience ni share lou po. Take away, translator swmei tuang experience ta rui na ni. Tabui sa ni cho tei tha, takum khou na cultural share ni. Chum tuang mei khat tuang ni, ariu zamam tuang culture ni share sw taw he ni. Tuang mei khat tuang idea ta, mei khat rui hi patmei letter tei translate sw ra ra pi tuang ni nai na. English khou ni. Mei ta English khou na another language khou ta ni, kum ta translate kum khou ta mei khat tuang idea share sw tawmei ganv ni nai e. Kummei ta mei khang tabui sa ni cho feeling ni, kasaek saek khou emotional swmei ganv ni nai e, khat tuang, tam ho, ta kaniw ni. Ta gaymei a ta ho, apu ai chuam ta ho, IT team ho, engineering pang, engineer pang le, Indian tuang le, kumna, software development swmei ganv khou ta ni, guang tak mam ganv na, ta middleman swna ta interpret swloumei na, ta ngam ge tha, tabui sa ni, kaniw tuang letter ta, ti ta translate swlou twmei tuang he. Ta military khou dre tei tu ho, tabui kum ni ha ta, military khou one of the best time is during training ni. Training khou nungai liangmei ganv he. Ta ki training luai da ganv ta ho, akhat khat ta tamlou ta hei na, mi tuang unit join sw tu ni ni. Ta, khat khat ta ni miss swmei tuang ganv ni nai de kum ganv khou ta. Ta kum sa military khou ho physically demanding lou sw kam kumna. Physically demanding sw hei tang sometimes very frustrated ni. Ni chutti lou nimei ganv khou, lou taw makmei. Kum ganv ta duty luaina guang da khou another duty ti dammei. Kum ganv khou ta ni frustrate sw hak hakmei ganv ni nai de. Ta kumna bank khou dura tu kum ba tiki target nai na bank khou ho. Mi tuang branch khat tuang khou nang sei kum tuang, khang ki business loan hei pu target ni, personal loan tuang hei ti target, deposit hei zu target, hei kummei target naimei ta achieve sw mak ge tha. Ni tuang management pang ra, tabui sa ni, tabui swna cho explanation. Hei kummei ganv khou a, ni karara thu kungsi simei ganv ni ring te. Kum ta, convincing, customer ta convincing swmei power, skills ni nai hang ke na hang hei twmei lum e. Mi khou, tau nai, tau banking tuang gutmei ganv khou, tau tana bammei ni kumna, zangmei na khan khou kumit ki exam prepare swm ta, sir tuang kummei ta ho, bisana basic kumna thay chui hak gang tina khang hei exam ni tha chiu sina ni tha pu bammei ni. Kummei ki aniu banking aspirant ni peyna kha nai de, any graduate lui ra tha kumna tha gayna ni 12 lui tini kum gay tim ho. Tina si, nang tuang study swmei ganv kummei routine kummei ramhmei tha nang tuang strategy kummei ni kasa share lou khou. Hei, preparation tu e ta ho, tabui san cho. Aniu tabui cho 8 hours, 9 hours study ta, hei tat kage mak kana ki consistency naimei ta, hei ta ho important sw he. Tabui swna cho ta, ai banking tuang mak ganv khou, hei nga atuang work tabui san the timing ta ni, 7 AM to 4 PM de na. Ta travelling hours, kummei nai mak ganv khou, kaguay time constraint sw de. Khou ta ki mei tuang dedicated time nang sa a, khung zu kha pu tuang lang khou ai poluai khang twmei ta target sw lam ta, ta achieve sw tha ho, tingmei pum achieve sw tha ho. Chiu he. Chiumei twm kiu habitual sw he na. Ki banking tuang khou kukmei, exam kukmei tabui so ta, ta aniu ho, sama so ta maths ra, mathematics ra, tina kha swan mai e na aniu ramei ni, kum tina, tina kha kung mai e. Tang tabui so ni banking khou kukmei ta test hoi ta, test ho mathematics le tang comprehension kaniw aniu katina kha background si ni se, English paper ho chiu de. Aniu khang swna hana ni. Ki hei nai a katina kha focus sw mai na, tu kumna khou ta, phey focus sw ni tu kumna question, previous year question pang ta zauc lana nang familiarize sw tha na pu tang ta study plan sw kahow nuh hei se. Okay, peyna kha thun ku the sir na share loumei khang ta. Kumna maths ta banking khou kum kadada ho tha la rabe tha pa tim ga. Maths kukmei na ramhmei, mtuang screen khou time ni, timing, countdown sw ra khou ta tension tang ngam ri ra ta ni. Kum, kaganv ga si prepare lou si, kumna 1 hour na ra tim ho ni, kum swmei kukmei nai kumit ki, dedicate na, kumna experience na taw e, shout out swlou zut na Asa Career Academy ni taw naina bam e. Kadai swna banking le na SSC kummei tha nimei pang kaniw foundation course ni, kumna tiilouna bam e. Aram khou ni, aram khou bam bam ni kum prepare sw nuh he twmei ta ni ma sa tawlou ni e. Kumna sir kaniw kumna taanv bammei khou rui na ni, interview level kummei kum ku kan e tha ho, guang than twna ho salou mak bam pla ge twmei ni lwm e ni. Kumna ni kadaw cham ta ni laa khou ta ni kumna sa tawlou ni the. Mi khou, taw ho taw taanna bammei tuang experience, sir rui na aram khou, aram Tamenglong khou guang bam khou tingkum zu taw bam lou ha. Tei a, 1 year, 2 years running he ni. Ai September ta 2022 years ni. SBI lan parap khou rui nang first branch manager he SBI ta. Kum he ni. Kumna top record tu khou na ni, taw a, bisana, sa kasim tuang ni ramh khai ki, gaymei bam khou swna ho, SBI tuang staff le na, government hospital tuang nurse pang ta ping nam sai bang ni. Mit ki taw swna ho, aram khou swna ho, SBI hei staff pang mei gay liangmei khou ramh ge ta kummei tuang khou tatna bammei na, taw, Dimapur kaniw khou ho, ai queue bui zan ni, bank ta nimei si chirina bam ta, aram khou kumna gay hang bam e, ma, ganvsa parna sa e ta plan parai na ni, de na ni sa bam pung e ki, hei tuang legacy ta kumna zay ta lau tan tan bam pung e twmei ta ni bam gay. Swlou nimei khat na, tei a staff pang tuang, tabui san ta behavior ni. SBI tuang management na kum tingkum pum training ti na. Staff pang ta tabui san ta behavioral training kumna ni. Courtesy, customer le kum interaction ni so ta every year ti de. Bank baihmei ni ti bam khang e ki ni SBI mandatory twna ya. Ti mak nuhmei kum twna staff ba tingkum gay kanmei staff pang tia front line khou ti dung dam khe na. Tabui swna so ta ho tingkum gay kanmei staff pang ho grumpy sw pune. Ta kaniw tuang mood swing ni nai pune na, kumna kalau makmei, tin dynamic sw makmei. Hei kum pang ta front line khou ti dung a, customer ta deal sw he. Hei bank ta particulars na SBI tuang ram mas ni bank tuang khou ni zauc e tu ho, staff biak tu ni, customer biak tu ni, gen ho gen ta lou, gen ta de tuang ho, customer ni, niw puipu kum ha larik thay makmei, khatsi thay mak rammei ni, guang mak nga nuh mak nga, job card che la pa khang kummei guangmei kummei nai ta. Thay mak ra di na hei kan, hei kan na sa bam na thay dam na hi kai la tang ta tang mak the ni. Hei biak tu ni nai. Kumlana staff kani tingmei pum dung a same work, same rules kumna salou tan bam tim ho pum ni pum biu tina ni khwan e tum na ni. Kumla hala ta la da ke sir na ni kum sa thalou ke hei ni, thun ku the. Kumna taw aram khou swna kumna run, baihmei branch ni sir kumna experience nai bam tuang hina ni. Aram khou tuang le na baihmei branch twna experience nai bam tuang differences kum tak tina sa. Aram khou tuang customer pang a tina kha financial literacy khou tina guang tang chak mak khe na. Kapaeng hang pang ho over smart sw ta mak he. Tina kha mei ni knowledge ni gay mak ti mana ni. Example, Imphal kum khou, Imphal Secretariat branch khou dunglou e na. Ta customer dealing a sw kung mak na tum ho. Imphal Secretariat lung tim ho. High profile sw ma officer ta dealing sw ka i na. Te ma kaniw thai ngam pri na guang, aniu khou si thai mei ganv i nai ta de na kaniw. Ki aram khou ho, tina kha customer pang a close sw kan mei kumna latrik thai makmei pang rui kai mak he. Kumna advantage with what ki ai branch manager bam aniu rammei bam dat tina. Kaniw khang katina comfortable sw mak dat tuang se. Kum twna SBI twna, kumna first branch manager ni aniu rammei sw dat tu tim ho kaniw khang tina comfortable sw mak tuang ni nai twna positivity a nai e tei wa. Okay. Hei ta ni kum nai suk mani sw kan ni ho twm tei ni ni. Kumna salou ni the mi khou sir na ni, profession kha swna ta gum zarna targets kaniw ni kumna nai twna samei khou ta aram khou swna ho kummei ta taw gay si ni kum nga kum mo taw initial state na ni aram khou swna ho ni kum ni nai bam tuang kha. Tei sa ta aram khou ho tina kung mai dia, tabui san cho, every segment khou ni, segment guay na khou target achieve sw ni ma ho tina kung mai na aram khou ho. Tei newly open tu ho, tei lakhang ki bank baihmei nai raymei pang ro, customer guay ho huam ngam hina. Tei wa SBI account loan na bam gaymei tu bank baih khou kaniw tuang account loan tangmei pang sina, guang a loan dat plat de la ni. Ata katina kha mei ro mei mung tha ma, kummei nai, kummei nai na advertise na za guang datmei tuang de. Hei kumna sina progress o gay bam de. Tei swna hana ni. Okay. Second account gaymei swna kum khou hei kum lana taw, Canara dang mai khou bammei si aniu ni thai na. Canara aniu khang na ti ma ho, chiu ho chiu ta phina. Ki office account guay ho, PNB tu lau kan ti ma ho. PNB CA tum tuang ram gay ki nai rai ti ma ho pla ri da aniu khang. Ta SBI dang ni lungna bam si. Ta nai kan do pai ma tuang ni. Kum bam si, gay gaymei. Ta bank pa gayna bammei a, aniu khang ni development activities kummei the na ni kumna laalou e ni maguayna ta ni tina knowledge ni tiilou. Hei na rungmei, akhat na re tu tha ho, customer service ni tii ngam mak bammei khou ta, gay e thu competitive ni swmei the ni ni, gay ran pung e twmei ni dum e. Kumna, sir tuang branch khou ho staff bai sufficient sw ni kum bo. Kanei nai rai khou, pura insufficient de he ni. Understaff hei tei ha sa pe tha ni. Tei wa nai officer khat, sub staff khat, hei na din na nai mia. Tei wa kum tim ho karak rak tha nai khang katina katu kha hak ma ganv nai de. Na tei wa kanei staff kanei nai lau tuang he ke, hei staff nai ta i rang tuang issue tu ni ni. Bam si ma ta da kan he na. Ta tei wa nai ro na kai de he. Tina kha kakung si si ma ganv nai de. Okay. Thank you hei kumna, hei ta ni, hei problem ni solve sw pung e ning e. Bank a ram kha every department gaymei swna ni. Kumna kadaw chana nga interact kum swmei ganv khou staff raumei tuang ai ho ni. One hand khou staff raumei tuang department face bammei kumna other hand khou youth rui na unemployed tuang face bam tuang ni. Hei ni, ngai simei. Kumna discussion sw gay simei kumna topic e mit ki. Ta banking khou dana, sir ta kachu tau khou, maximum knowledge la khang kumna thanlou da ni e. Twmei ho taw bank khou ni loan kumna peyna nai, kumna ki aniu rui na ho, taw paperwork kummei ni kumna gay mai he, kum khou ta ni thay makmei ni, kung, pisa na, kum ning kung, kung bammei ni nai hei na ni. Hei ta na ram mumei bank guarantor hei, employee, government employee ram gay tha nuh khe twm khou ni kum ta gay kan hina. Service loan ram mak si taw entrepreneur kumna business startup kumna na gay hina mi kummei relate swmei mei khang bui tuang loan kummei gaymei nai bo twm ta tina. Tei wa loan na, tei personal loan ni, personal loan tei ta service, government employee pang han tiimei ho tei guarantor kage mei khe mandatory ram khe na ni. Kum hei tei business loan tu dalou khou na, business loan ni loan amount thei ta lai na ni. Nai tei, tei wa business loan bang khou MSME he, MSME bang kai puni he na. MSME khou kai ta tei Mudra, example ni. Prime, PMMY ta ni. Mudra ta, tei wa below 10 lakhs ho guarantor loan nuh mak ge na. Ta CGFMU twmei nai e, Credit Guarantee Fund for Micro Unit twmei. Hei ta guarantor phone cover sw puni de. Quarterly ta kak puni na quarterly. In case loan ta default sw ta, pu CGFMU rui na cover sw ta puni na. Tei wa, ma loan guay na ra guarantor nai ni hei twmei tuang hei na. Guarantor ho, education loan guang da la khou, education loan guang da ta ho student ta kapui ram ta kapu ra co-applicant sw dat puni na ni. Hei ta, and after kamei ra education katuang course ta lui da lana, employed ni, employment lou taw ta tangmei tang ra kamei loan ta repayment sw ta ni de na. Kum tim ho education loan ni apply sw nuh de. Tang student pang khat ni ki education loan apply sw namei ni condition nai tabui swna ta UGC recognize sw makmei tuang institute khou admission lou kan e ta ho. Nuh dat mak khe, UGC rui recognize sw ta ni de na. Hei ta list ti de na, UGC tingkum tingkum khat ni. List timei list ta kaziap ni de university ra. Ta kasaek rey rey khou, management institute pang pagay kan ning e list ni. Blacklist swmei, kummei ta, kummei ta kaziap makmei pang. UGC ra grant, approve swloumei list pat puni khou ta kaziapmei university guay ho. Loan na education loan available sw nuh he, avail sw nuh he sw pla. Ta tei wa, kai ta na entrepreneurship sw ta ho, tei startup kummei khang e ta ho, tei wa, example khang PMEGP ni, Prime Minister Employment Generation Program hei a subsidy kaziapmei loan na. Hei a KVIC rui sponsor sw puni ni khou ho district level khou ho district industry center ra sponsor sw he. Ta manufacturing khang, service khang, retailing khang ni, hei a loan na ti he tang. Another khat dana kathan nai e, PMFME ni, hei pu loan food processing he ho. Khang food processing khang he. Hei ni, ni food processing sw ni mpang pu loan avail sw ni subsidy kaziapmei ni. Kaziapna hei a guarantor kagemei e. Ya, pu lo, sw bam guarantor kagemei e. Ya, tei sw bam kumna, credit guarantee fund khou ni, CGTMSE, CGFMU khanei khou cover sw nuhmei loan ron he ya. Ki, loan amount khou nai a below hei zu loan 50 lakhs below ta ho guarantor kagemei e, CGFMU ki 1 crore ku kan e tei ta ho. Mortgage ni ta ni ni. Collateral security hu timei tu he. Kummei ta, aniu tuang startup tuang kummei eligible swmei tuang criteria ni ho na nai da bo? Eligibility criteria ta ho unemployed ni. Unemployed somebody ba tabui sw ni, kummei startup entrepreneurship khou gu timei kummei, kum pang khang a eligible sw he, 18 years to 60 years, 50 years ni, pulung khou bam ma lo avail sw nuh he si. Mei tha, hei khou farmers kummei agriculture kummei ni cham ra di ha kum. Tei wa farmers khang da rui tu ta ho, KCC loan nai e, ni, Kisan Credit Card twmei ta, hei ta ni, ta ho minimum de na ni, ki, tei farmers bang khang tei ta tei PMFME ni apply sw nuh de farmers bang khang ni ni. Ni tuang food ta rakha sw mak khang, kasi mak khang, warehousing loan nuh de na PMFME bang khou a. Warehouse la ke storehouse, cold storage kum ta ni, ku bang khou loan nuh de. Kumna kani farmer ta self help group bang ni avail sw nuhmei loan he PMFME a. Oh, okay. Mpeyna kha thangc ku the kumna, sir na ta sa kam khou ta, aniu public khang ga hakmei ni guarantor mak ni la nuhmei public tuang bik tuang ga hak hei kummei ki bank tuang perspective twna ni bank bik tuang la datmei swna, chiumei na tiilou kan guarantor mak mortgage mak tu thak ni tuang repayment ta, tichui mak ge tha ni, kummei thi khou rui na manage sw da. Hei ta tei sw kam tei sw bammei ta, default sw puni hei na ni, loan na khak mak ta ha. Default sw mak kan ta tei sw ma CGFMU ni, credit guarantee fund pang ta cover sw puni de. Kani kha write off sw ni tu ni, ta mak ge tha kani ra, lakhang ke loan khang ngam khe katuang business a fail sw he tu lou khou na ni. Ta lok adalat kani khou ni settle sw ta bam gay hei na. Ta in, kum ho business ho sw ngam mak ge na future ni, future ta sw ngam mak ge na. Kum ti ho loan na ni, tabui a katuang business fail sw mak ta loan na repayment guang mak ge tha ho. Hei pu credit guarantee fund khou tara ma cover swmei nai. Ma tha, tei wa lok adalat khou guang da lana, tuang loan khang ngam mak khe, ma ai, percentage hei zu, hei zu mei, ta ho kaphian puni hei la ni. Kaphian na, nang hei zu khang ngam puni, bank za hei zu tio, twmei ta demand swmei katara. Adjust sw nuh da lana kumna. luan ta cover swmei ganv ni nai ra he. Oh, okay. Mpeyna kha thun khou sir na kum share loumei khang ta mit ki la ni pang hei tuang advantage la khang swlou period na salou ni. Kadak dak tha ni tuang local newspaper ni kumna pat ra bina defaulter zan pang ta ni. Kumna tau microfinance khou kumna taanv bam pang ni nuhmei kam ho, tau niw taanvmei ho profit khang ni taanv bam tuang de, kumna ki nuhmei kam ho. Hei financial discipline na tinailou khang katitina khou ni na kumna sw e, kumna rammei ni nai kahowna bam the, kumna ki tau sam kumna baihmei bank pang laanlou reymei pang khou ni gay hak nga nai tuang. Tau kadai sina service loan kummei ki ho kathi kha khou kumna khang da kan hei ki gay hak nga poultry kummei animal related kum swmei pang kaniw mei ni defaulter gay tuang ni. Niw la nuh nuh thi khou la palou thalou he twmei khou ta. Kum hei lou tang ni tha. Abui swan chu repayment khang ta kakhan ta ma tuang. Kakhan ma loan sometimes ni kum te so kam kum animal husbandry kaniw a. Government free schemes na tipanmei kum ning ni na. Hei ta rap mak ge na repayment nai ni de na. Ta repayment sw ti ma mo hei loan tuang default la khang ki so ma khat swlou da nimei khat na e. La khang ki parents a loan na lou hei ta lou khou na ni. Any loan na default sw rap twmei ganv khou. Kanow o kai dapmei ganv khou, in case education loan lou nimei ganv kapui kapu default sw tha, bright student na, kumna katuang career sw manmei nai hei na. Aram khou ni hei tuang incident nai hei ni si. Kapui kapu tuang loan ta default lou ti kanow education loan apply sw guang dam ganv khou ta reject ta the ni si. Kum ta kanow tuang career ta kabiu ding la ni. Kum zaeng kha ni financial discipline na hon nai ni hei loan lou hei ki na pang lou lou na repayment lam ni thay ma ni tang subsidy tabui cho ni thay ma. Subsidy lam so dana subsidy lou taw kan ni ta katuang di he. Na ning e na subsidy ho kum mak ge government rui nang tuang loan ta khang khou lou puni na tiimei puat de na. Na khang lou o tu tuang rapmei ni si. Ma subsidy ane government rui nang tuang loan khang khou lou tuang de mei khang rap mak ge. Subsidy lou tang e ta loan khang tamei ni kase nai rap rap e na. Ta ho nuh mak khe. Kumna exactly ho ningtow dam kha ki kana ho kana khat tu dat na hung hei ki bank khou loan apply sw tuang hei business khang. Mansei gay CEO swm zai swmei ganv kha ta manager rui na subsidy na la ho tu tuang. Amount ta la nang khe. Kumna khat si khang da nang khe na salou tuang e na sai na. Kumna la tang manager ni bai da thena ni aram khou hei. Kumna dam tang kha ta defaulter list khou pat da gay tuang si hei pang ta ni. Kummei tuang issue kummei ho bui kum. Hei kummei ta ni kathai tang mak khe. Manager kanei kanei ka khou tabui setting nai sa ni kum ta ha. Hei a tau loan ni ta ho pra thay mak khe na chi. Kaniw ho repayment ni sw ni ki subsidy ni nai puni hei ni business na. Na kum la tuang hei ki kagu amount ta ni la tang mak nga subsidy lang kha la how ti mo ho. Ni ho tau startup khou kung how mak gay ning cho. Kum la tuang hei na ki 2-3 years kum tang ta ni. Kummei. Hei kummei ta ho ni. Atuang tabui cho kummei ni kumna, kummei zaeng loan lom ganv ta tabui cho ni. Detail ta thay ni tuang di na ni. La loan lou ta repayment schedule kaniw a bank ra ti na. Customer khang ni. Bank ra nang bu khou hei zu zu khang ni de bu zu kha. Khang puni na key fact statement de mei nai de na. Hei pu ta khou interest rate ni nai puni EMI tuang amount ni kaguay na kaziap na mati ni de na. Ta ho nang khang hei zu zu nai na nang financial tabui cho ni knowledge mei nga loan lou nuh mak khe na ni ta. Hei ta mei khou ra ram tuang te so bammei ta. Mei manager ki ra manipulate swna. Sw bam da ni thay mak khe kum da ki na ni. Hei tuang case ta si si tuang dam rammei mu sui da bam khou court rui direct summon swna tuang ni. Kum ta ni. Kahakmei ki tau chu mana ni please na kumna rap la tuang. Mi ki mathangmei swna tau na financial lam khou ni ra la kam ta financial literacy twna ni kumna katina kha hei lam khou ni sir na ni ra la po kadai swna niw puipu pang ho niw puipu pang kalang khat ta kan hei ki youth pang hei saving habits kummei ni rau de ni kapang dun bam pang ki kumna ni bam gay de ki niw khou ho youth khou ho nungai ni de twm tuang perspective ni na gay hina ni. Kum khou a financial discipline twna ni katina kha kum share la po. Arammei tuang tabui swan cho context khou zauc lou khou na ni. Katuang income se expenditure ra gay na aram khou a. Kamei taanv guangmei hum mak la ki tabui swan cho mei rammei tuang standard khou lung nimei tia khou nai tuang. Kum ti ma financial discipline na mak khe tu lou khou na. Saving ni sw thay mak khe. Te kasaek saek ki ho saving sw bammei tuang kasaek saek guang e. Gay mak khe na. Fixed deposit swlou ni e tang tingkum azu kum tang kummei company bo twmei inquiry guangmei queries ni kaguangmei nai de. Gay mak ge ta, gaymei pang rui na, aram khou kapui kapu rui kanu khang swlou ni twmei tuang gay mak e na. Ki kara kara na katuang syan ta ra save sw ni, saving sw ni twmei tuang riam mak e aram khou a. Kumna saving sw ta tei a, Atal Pension Yojana ni nai ni la ni. Heikumhmei ta ni sw nuh lana, makhang ke gay mak ge bu khou ka phay nai phay thumh ni, mlouna, mei 60 years tang ni ta mei tuang pension kumna kati tina si lou tawmei tuang thiak ni nai na. Ta saving ni ta PPF ni gaymei khe na, Public Provident Fund ta ni. PPF kummei ni, ta APY, Atal Pension Yojana ni, kummei aniu youth pang khang sw nuhmei he. Ta PPF a 15 years khang lou de thu, tabui aniu khang, ta return ta ni, kumna mi khang view pat de na. At least minimum khou 500 kum se bu bu khou lou tiu pla di da. Kum ta rate of interest ni 7.25 de na per annum khang ni. Kum ta hou gay na. Ta ka so kanmei ta, ta wa kapui kapu rui kanu khang swmei gay mak e aram khou a. Kara kara na kakhang kaphian thay makmei tuang ni. Kummei zaeng khou rui ta khat swlou ni mak ni, ta wa sa da wa trading sw bammei a. Kalau pang trading sw bammei hei tuang tin khat swlou ni e. Tu kumna cho ta, ta trading ni ta account boi ni nai na, saving account na trading sw nuh mak ge na. Kum twna demat account na lou ni di ni se. Na te trading, saving account trading sw ta katuang account na block sw na. Tabui swna ta National Cyber Reporting Portal twmei nai na ni, NCRP. Hei ta AI de ta block sw puni na. Ante online transaction ni te, lakang ki online gaming swna suspicious transaction sw kan ni ta pu NCRP rui na block sw puni na account na. Kummei e thayna te twmei swn so ta hei sw ni account lou lou thatmei pang ni, sai daw ni, adaeng khou ni SBI tu lou khou. Atuang account kumna block sw kan na block na guangmei na gaymei zaeng khou rui. Hei pu lam ma swlou ni tuang ni da. Okay, ta share lam puni thun ku the. Kumna, khat thala din mei tau, aniu gaymei transaction swmei tau sa kumna net banking ram gay tha, UPI tuang transaction sw gay hina ni. Hei a, safe sw dai twmei ta ni kumna share lap o. UPI ni net banking safe de. Tabui swna, but ni precaution lou ni hela ni. Tu khou precaution te lou nimei tabui kumna, nang tuang password tu share sw bam nuh ra mak khe na te ha sama sa khou. Net banking a, tabui swna, two ways ni, authentication sw de na, nang tuang password, username, password, login swmei tang OTP guang ta na. OTP ta lou mak sw nang login sw nuh mak ni la ni. Hei ta login sw mak ta ho nang tuang OTP mei kha ra share sw ta, hack sw nuh de na mei tuang internet banking portal ki ho. Hack sw nuh de ki nang tuang OTP share sw mak ge ta ho, login sw nuh tra mak ning la. Kum ta ho OTP share sw khou rui problem panmei nai na. Instant ni incident khat, ram khou tuang nai mei na, kummei cho a. Ma katuang OTP lou khou rui, ramei ta katuang apps ra authenticate sw makmei site khou download sw twna. Some 30,000 amount na katuang account khou rui sat amount kanmei guang hei ni si. Kummei tuang ni chiksin ni de. Ni chiksin na secure sw de ki ni chiksin mak khou rui. Hei patmei tuang na gay he. Kumna, tau Google Pay ni sin gay hina ni, mei guayna ni. Hei, chiu ni chiu, sin ni sin ga. Kumna safety ni sw si de mit ki, kaganv kaganv khou ho, niu tat kan tat ki receiver receive sw mak twmei kummei a, bank rui na sw nuh dai twmei. Hei a ni, kalam na hei Google Pay, GPay ho, bank tuang product khou rap maning la. Third party de na, platform akhat de na, khang ki bank account le, GPay ho Google tuang company tuang de na ni, ni khang easy transaction sw kaniw rui phung pat de lana, sw bam pla de na. Ta iniu hei tia, Google Pay sw, sima UPI ni, UPI enable account ta swlou i ta ho. Ma sw nuh hei ki sw mak ke tha sw nuh mak mei de na. Ta safe sw de, ki chiksin mei ni de hei ne. Twmei ki ho UPI a, mi tuang UPI ni hack sw nuh de na. Ta ho cyber crime peyna na hei na ni. Ma, hei a chiksinmei tuang khat tu hei kumna na, nuh ke, nuh mak ke bam ta. Karak rak ta bank tuang hei a ta sw ba kumna kalou ta, mi tuang transaction ta suspicious sw guang e tha. Ta artificial intelligence rui na, ma thing de na, UPI ta block sw de na, kum ta karak tha nuh mak mei ta threshold limit twmei nai bank khou rui. Bank khou mi tuang threshold limit ta hian kan e tw tho ho. Google Pay a transaction sw ta nuh ni tram khe. Ta sa kam kumna, threshold limit tingkum tuang ni na kumna ki per day ho GPay ho 1 lakh kummei na ning la. Hei ni tuang safety khang rui ni kum ta baihmei rules na cha. Hei RBI guidelines khou rui nai tuang hei ni tuang safety khang ni de. Ki mi tuang income thei ta lai na threshold limit hei lou ni de na. Akhang ki katuang income katuang hei bank khou account lou ma ta occupation, agriculture ni, ram ta farmer lou laki katuang kum ta farmer lou thu katuang income ma some, let's say, 1,20,000 per annum lou puni na. Put katuang threshold khou lou puni hin se. Ki katuang transaction guang drop tu khou ho 7-8 lakhs transaction sw bam tu ho suspicious guang hei na. Katuang tum ho occupation ta le, katuang threshold limit ta le, tu khou transaction ta, hei kumna ni kon, tabui sw compare sw ra, sanok mara tu ma account na ma UPI disable sw ra rap ni rei ni se. Okay. Tau, sir tuang customers ni na gayna bam hei kumna gaymei aniu saving account ni kumna ni lan gayna bam the. Kum bam sini, aniu puipu nunc hei larik thaymei, raumei zaeng rui na, kumna lan lou ra thei nuh hei na kumna galoumei azuh ni nai na ni. Mi tuang signature puni mei ram ta ti hi, kumna azuh nai na mi khou hei. Aniu ni customers khat swna pui thi khou conscious sw ni bo ram ge tha disadvantage kummei ni. Kum kasa experience share lou. Tau, account lou lou ra mi tuang check, passbook ni, ATM hei ho, mi tuang custody khou naimei thia, nang tuang responsibility di hei na. Hei kummei ganv khou nang tuang ATM card mon kat nei tei tu ho, katupmei lungc khou guang a branch khou block swlou khang sw ni ni. Ni checkbook mon kan the check stop swmei tuang option ni nai tei na. Tau check tuang stop swlou na branch khou guang ni nu tau ni bank tuang apps nai e, SBI tuang YONO ni. YONO SBI khou ta stop ni sw nu de, ATM ni block sw nu de. Ta passbook amon kan nei tei tu ho, genuinely amon kan nei ta nang police khou ta na FIR sw lana, kapu FIR copy ta branch khou lou guang ni hei tang local paper khou kumna date hei zu nung hei zu nung atuang account passbook amon kan hei twmei ta publish sw tangmei tang pu copy ta bank khou lou guang dana, passbook kathatna duplicate ni, duplicate passbook lou ta ni hei. Ki aniu ram khou aniu thau na ki na mei tabui sa nungai mak khe na tiiloumei ni kasek khou nai na. Ki hei ta siksin mak ta nuh mak ge kumna kasek sek tei wa swlou nimei khatna account kasek a lou lou ra katuang passbook, checkbook, ATM hei a mei kasek khang tiilou twna kamei pou ho aram khou bam ni, katuang ATM withdrawal ta Delhi hang sw tua. Tabui sw twna cho tei ta hei a katuang account na meic ram khang tiilou tei fraud swm pang ni, hei pang rui sinna sw bammei nai hei na, aram khou a kanei kathumh ma riu hei. Kumna hei pu ganv khou aniu STR filing sw na, STR filing suspicious transaction report ra ni, pu filing swlou kan hei tei tu ho pu pu a, katuang kazatna RBI tuang ni, list khou blacklist khou ta kazak puni hei ni se. Kazak kan nei ta nang any bank ta na account loan da ni twm kha nang zan pat kan ni hei na. Ta nang account twmei loan da nuh tram khe pu STR filings lou kan ta. Zak kan mi tu account na mei rana de personal de meic ram khang tisin nuh mak ge. Ta fraud swlou kan nei ta tu ho. Nang tuang panty khou a na bank account na khat si lou da nuh ni tram mak khe twmei a. Thaylou ni hei. Okay, mpeyna khat thuanc ku hei mi hei. Aniu ho ignorance na twna ni ni gaymei. Kumna meic kai rui twna ni kumna alaumei pang rui ni kum larik thay pang handle kum sw gay hei na ni. Mi hei ni, sir na ni share swloumei khang ta mei guayna khang awareness kummei di hei ni. Kum tiilou khang ta mpeyna thuanc ku the. Kumna mathangmei swna tau, personal na ni sir khou kumna than datmei swna, hei bank khou tan tatmei ni customer dealing ni kumna gay hei na ni mi khou bank kummei khou ta ne tu e tha ho bui tuang qualities ta kage nai bo. Ram ke ta bank khou tan khou rui na nang ni develop swmei qualities kummei kum share swlou bo. Bank khou tatmei ta rey liam khou patience nai ni hei. Twm ho angry kalung pum tatmei customer ni guang e ni. Tang ge bank khou mat tu bo zang bo mei ni guang de na. Kata aniu nang kum ki kum ki na sw nuh ma tuang ni. Twm ho kamei ni customer de katuang right nai de na. Ta puan thanmei ni guang puni phuammei ni guang de. Ta aniu bear sw thay ni tuang. Karara tha hun hunmei ni guang hei ta nungai zang sak makmei ganv ni nai de na. Ki kum bam se aniu ta bear sw lana ta tui sw ni patience nai rey ni tuang. Tang next kha dura teamwork sw ni tuang se. Teamwork twm ta karana atuang taanv ta luai ta luai hei twmei ta sw nuh ma ta. Bank khou ho meic rana tan ta nuhmei bam ramh mak khe na. Twm ho maker checker concept ti ma ha. Kamei ra kasiamhlou ta I approve for that ni. Hei kummei tuang ti ma teamwork mei tha nuh mak he. Tang tei sa kan patience, teamwork tang humble ni sw ni ta tang si. Ni, humble sw ma ta arrogant swna lakang kilou sa kam kumna passbook print sw la nan tat panmei kummei zau kani ta ni. Kummei zau ta ho sw ta ho how si ni la kum ta sw nuh mak ne. So, kara tei wa patience nai ni de, teamwork sw thay ni de, team player sw ni de, tang humble sw ni de. Pu character, pu tuang quality a ho. Kaling swna tha so pe ta ya mandatory sw ram ni di he bank khou ho. Oh, okay. Mpeyna kha than khou the kumna. Kung ni kung simei ni kading khou hei nai ram nimei ni. Kummei ki, kum talouna bank khou bam gaymei guay ni ta ni ni mpeyna kha appreciate sw de. Kumna nangniw lung puammei tuang kummei ni nai bammei ta ni gian ho gian ta lou de ni kum niw tuang perspective khou ta ni twm ta ni kumna. Meic guayna khang service gaymei. Ta initiatives azu taanv bam guay a bank related rana na ni government tuang puni gay gaymei azu la ni mei guay ni. Kumna taanna bam gaymei guay ta ni kumna appreciate lou ni e. Kumna tau sir rui na kumna zu ni kumna sa gay gan hek mei tiki, specific swmei twna ni kum incident ni customers le na salam tuang kummei ni nai ta. Aram khou ni bam nu de kapang tuang taanv bam gan ni nu de. Mei ni incident ta ma ho negative sw hakmei ho ariu mak ge. Ke positive swmei katit katina khou neilou hak nga ta kanmei kummei customer bang ni. Na khang ki, ganv thau ma pang tu ni he. Tau kabam khou zi thay mak nga, taruan guang a katuang account lam thay mak mak ganv khou a. Hurap tu khou a kani ho ni, ni rapmei bam puni ning mak kena. Hurap ta taimei lat karey kasu rey khou a ni ra, ni lat kasu han padapmei ganv khou kaniw mpeyna neihloumei ni. Hei kummei nangaimei kha niw khang tan tan bam khou ni. Kaniw nangai na. Ke ta incident kasaek saek nai te, tabui swan ta negative swmei ni. Customer pang guang a kabauhmei khou complain swloumei. Tau, aniu tuang ho CRM nai na, SBI tuang ni ta direct complaint sw ta. Nani tuang local head office direct tang hei na. Incident na khat nai. ATM card tuang incident ni. Swlou ne ta. ATM card ho, branch apply swlou ta ho, ni ho, ATM card te deliver sw ni ho post office hei ti sw puni na. Ta ma post office ha guang tang hei na. Guang tangmei ta delivery a ta chak ma tuang. Ta khou ta, hei customer ra guang hei na complain swlou he. Ta katuang status zau tiki, ani status zau nu tina speed post tracking khou ta ni. Zau tiki, pu nung kamei complain swlou nung ta aram tuang post office khatni guang tang rap. Ta kani guang tang rap ho ti ma ne, kani ne tabui tabui entry swmei nai ning sa. Na, ta kading khou kamei complain swlou rap twna ni khou within 2 minutes khou phone guang hin si, ni tuang local head office management ra. Hei kummei complain nai e tabui kum bo kha, ma, explanation ta, kum tuang de, kum tuang de na swlou da lana customer ta. Hei kummei, kummei twmei ta swlou da tang resolve sw ta issue ta ni, resolve sw da rui na. Ma kading, kading khou kumna tin khat hei ma mi ni nai ra ra he, customer bang kha ni. Smart, smart, smart ni nai ra he. Kum, kaniw tuang rights, ni tuang rights nai tiki tuang di kum tun ta ni. Kum tun he. Sir tuang points gaymei zu ni share lou kan the, kumna, benefits kasa kumna thala ta ni. Taw e sir rui na military khou ra pat tim ho, banking a, military khang song ho ni demanding sum tabui sa nak tina khat ni adjust gaymei hei na sa na. Kumit ki baihmei profession le na sa dre tha ho, katuang katuang profession lana katuang pressure ta ho na de ki ho working hours sa ta ho baihmei, 9 to 5 kummei na gay tina hei ho almost 9 to 7, 8 kum bam khou ni na ni. Kummei khou a, kum bam sini kumna taanv gayna kumna taanv de, kum khou, taw e aspirant peyna khanai aniu tuang youth pang ni banking exam kumna tha bam gayna hei clerical khou rui tana PO ram ge ta baihmei, RBI kaniw tuang kumna azu ni tham gay kum zarna. Kaniw ta ni motivate swmei swna bank khou tatmei tuang, gaymei ta ni salou po. Twm ho, obviously officer sw ho gay hek mei tiki, bui bui tuang benefits bank rui na tii bo kummei kum ta ni sa kum share sa po. Bank khou tuang benefits a tha salary package ni one of the best sw nuh he na ni. Salary ho kai he si mak khe. Tw nuh he ni state government sa bol khou na ni. State government khou a, package salary a tina sa ya ai interaction swmei ganv kha, state government khat pu tuang, tuang salary 15 years tuang tang tang he ki atuang hi zu na di ne. Tu hi na. Ngak ni tuang rank ki ni kum bam khang e ki ni. Bam sina ho, ba ni tuang bank khou taanv ta te, atuang staff pu a tingkum kanei kathumh mat tamei pu tuang salary se reu bam khwan nin pla. Kum zaeng khou ra, peng tuang positive ba tabui swan se benefits ra, salary ni financial package se gay e. Tang aniu khang medical benefit ta ti na. Peng ra ni family guay khang na ni dependent tu lo khou. Dependent guay khang nang in case ngau kaina check up sw mak ganv khou reimbursement sw da ngam de na. Peng ra. Kum tang hei ta khat the tang peng ra nang khang lowest rate of interest khou kai kasiam housing loan ti nuh the. Tang ta lowest rate of interest khou gari lou nuh he ni. Tang ta gari lou lou e tu ta hou na khang petrol thau kage na hei na. Hei khang ta bank ra ti dat puni de. Ta ti dat mei ganv ta hei ta plus na khang entertainment nang family le bu khou ma kuay ta ro ram cinema ze ta tani khang entertainment tuang syan ti de. Ni ta newspaper pou ho na newspaper lou khang syan ti e. Ta nang family sui tu ho furniture kage nai puni he. TV kage nai puni. Fridge kage na hei khang ti de. Kaguayna ti de. Curtain lou khang pha ti de na. Bank ra ni. Khou ra tu khou ho package ta gay pulai ta hei benefits he. Ki of course job pressure ki ho nai mak nuh ma nai hei na ni. Sa ma department bai khou ho ma dungc nga tumei tuang kasaek ni nai bam khwang e ki bank a ta ni ta nu, lou ni lou twmei tuang department hei bank ho. Kumna bank khou maansei pang kasaek ningmei kasaek na na bank khou syan bam khou bam tim ho. Corrupted sw khou ni nuh e. Corrupted sw bam puni sei income na gay ba. Heikumhmei tuang aram tuang mentality khou a kumhmei nai na. Ki bank khou a sama sw pui ta thanliangmei tu ni he. Twma aniu ta monitor sw e na. Twma athei khou ai dungc ra ta athei khou CCTV camera lou ta tuang management ra zeu na nang hei nung ta hei nung tabui kum tu. Mei question sw nuh ti ni si. Kumna bank khou tabui swan na so tipat tigunmei kumna how ngam tuang de hei na. Twma corrupt sw nuh mak ge. Kumna na tuang account khou a syan tiko khat kabam tha mam ra wo nuh mak ge na. Tei monitor sw de staff account monitoring ni. Kumna nai de kumna pick up sw kan tuang de. Gay ha ge kumna ta honestly earn sw ti mu hou na ni kumna khang ni ryanramei na satisfaction ni na khang ni twmei lum e. Kumna experience guay ni tingkum khat kanei kumna tha pa mak bam sini ni hei khou motivation tei la dana kumna tat ku dat la khou twm tei ni kumna kariat la da ni the. Kumna formally twna ni kum questions ta gay ma doi hek mit ki question na gay de. Short ni one line or one word khang ni kumna kasa da la po. Tea or coffee during office hours? Coffee. Bank tuang nang tatmei ho de hek kaguayna ho ki kahaw makmei nai ta tha. Cross selling. Cross selling chom ho. Ni product ni. Life insurance kamei kum ta customer khat ti ta ha. Okay. Hei ta sir khat ti na katha la da ni. Hei ta bank tuang product si ra makmei ni na ning la collaborate swmei tei ni. Government sponsor scheme pang kasaek se close kum APY kum kummei PMJJBY kummei bank tuang ramei na. Government ra introduce lam ta bank ra implement sw plat dina ni. Okay. Hei ni aniu tuang duty de na tum kiu sw ni bank khou de he target khou kaza he. Okay. Cash or UPI? UPI. One word your colleagues would use to describe you. Sir. Okay. What is one life lesson banking has taught you? Sincerity. Okay. What does a typical day as a bank manager look like? Tired. The loan department or customer service desk? Customer service desk. Saving or spending? Saving. Most stressful day of the month? 31st or end of the month. Okay. One financial habits everyone should have. Saving. Fastest way to lose patience in a bank. Kum ta ho. Fastest way ni. Tabui sa ni nang kum ta ho. Pum, lum ti puk tu. Short temper ni, kamei taram ni ni sa. Okay. Customer pang ni. Customer pang. If not banker, what profession would you choose? Teaching. Describe SBI in three words. Banker to every Indian. Three words yen da. Who gets more stress, customer or bank staff? Staff. Hidden talents outside banking. Sir to. Running. Okay. Your life motto? Be good to others. Okay. Kumna taw than kai kam kata sir na teaching sam khou ta ni. Ai khang ni curious swmei naimei tum kiu taw aniu banking ni khou gaymei YouTube khou course pang kani kum ti gay ning cho YouTube khou. Hei ta banking kani tha palouna kumna teaching sw gay cho twmei hei ta ni. Tum kiu hei ta ho, taanv banking taanv na taw sam kumna prestigious swmei kha ning la. Kummei kani taanv gay ma teaching sw bam ta sir ni teaching ta tim hok tin kha share lap ni ta. Teaching cha ta banking khou ho. Tuang point na hei din da. Banking suti yam phang mak khe na, suti rey na ni. Ti de, mandatory leave ti de ni kha ni tingkum khou a, zaeng ru, 10 working days nang suti ta ni hei tum tum nai na ki. Teaching tabui swna ta summer holiday, autumn break, winter holiday ni break na gay na, suti na gay na. Ta you can spend your time with your family ni. Hei kummei zaeng kha din tha. Oh, okay. Okay, kummei ki package ta baihmei na package ta baihmei. Okay, mpeyna khat thangc ku the. Kumna taw sir taw thanmei swna taw ho, family ni swna naina lum zar na ni. Tabui ruina convince louna ma'am ta, convince louna ka tang twna. Ei ta ni, sa thay mak khe da kumna ariu ra ma nuh he ta mak khe ra de. Chiu ha de na. Okay, mpeyna khat thangc ku the sir na, na tuang experience ram khe tha personal, professional kaguayna ni, aniu khang kum salouna, aniu audience nunc khang ni, gangmei ni laa taw pung hei na ning e kalam ho, banking a kabam kathuina kha di hei larik thaymei, thay makmei, alau ganv thau mak khe na ni, taw aniu government initiatives, any initiatives la nimei ganv khou, ram khe tha business pang, kummei kaguayna khang kage naimei ta sir na ni kum sa nuhmei lang ho ni, mi lung khou kumna sa chuin salou khang ta thun ku the. Kumna nai tuang interaction lui kaimei swna last any message ni, aniu tuang viewers nunc khang, aniu tuang customers ni bam nuh hei ni, kumna last message salou po. Ni tuang, tabui sa ni, ram tuang khou salou khou na ni, tin kha salou nimei kha nai. Tawa ram khou ATM lou bam hina, public property hina, bank property hina, heipu property a katuang he na ninglou pla din da. Tum ho, gu rap tu ramei ATM ta nim zin, ram khou kasi kai ka tuming zi. Rama sum, tabui sa ni system rui luai mak khou ta, nim ra tana nim kasi lou gaymei kummei na gay e, kumna public property ti mi tuang property hei na own swlou pla din da. Ram khou ni guang a, tabui sa cho ni bank branch lung khou se, ni ram tabui khaymei zo ta ni, khaylouna kumna palik phik phik mak kata ma, sukloumei nai de. Hei kummei tuang etiquette mekmei ni, tam kha, tina how si mak e, tina ni public pang ne, tina bank a atuang he. Mi tuang de hei twmei lungning ta naina, use swlou po twmei swlou ni e. Okay. Mpeyna khat thun ku the ta ni kage naimei hei do not speed lou mak kata kum speed lou ra di na ni. Gaymei bank ram ta public properties a color baihmei rui paint swlou da bam rap ni de hei, hei bam kummei khat ta ni. Mi hei ni, aniu kage naina sa bam tuang hei twmei tei laalouna, katit titna sini aniu tuang, kummei ta controls na ram khe ta conscious swmei e tha ni, aniu ni kum development khou contribute sw bammei di hei twna kumna ninglouna ta khou twmei ta kumna kariatlouna, sai tuang interaction zauclouna bam gaymei kaguayna khang ta mpeyna khat thun ku the, asai tuang thu mi khou ring ngalou the, next khou rui mei guayna king nchamh dalou khou thun ku the. You are watching Voices Unveiled with Guikhan. Thank you.